латтача хана, муха латташ хиннад, хӀумаш вӀашагӀтаьргаш хинна, вӀашагӀтоадаьча тӀехьа пӀелгаш дӀаметтадоахаш, ламаза юха юханаш, Дала баркал хьамиса баха, метте хул. Шибар боарам сов, дӀа-хьа дела кулгаш латтар дий, мишта? Элчано, Даьла салам хилда цунна, мухӀараш йистелаш, йовхамаш юкъе ма йиталаш, шайтӀа юкъе чуоттачарна уж йовхамаш йитача, беллаш вӀашагӀтоаелаш, кулгаш нийсделаш, аьннад цо. Цудухьа жамаӀата иштта кхо пӀелг дӀачубаккхал а шин беллажа юкъе вӀашагӀъелла шин саго моттиг юте, мух хийра битаб цар. Цу шин сага жамаӀата маьл хилац. 27 ламаза маьл Ӏолохбоал цар. Цудухьа из первый латта дезар беллаж я. А когашта боарам белгалбаьккха пайхамаро, хьа когаш мишта латта деза, шин кога юкъе расстояние 25 сантиметров хила еза хьа, биъ пӀелгал чухьа йоацаш, маӀача сага. А кхалсага вӀашагӀъе латта деза когаш. Уж когаш дац уж вӀашагӀтаьа дезараш, беллаж я уж вӀашагӀтаьа дезараш. Эггара чӀоагӀа тоӀайича а, цу беллажа юххе Ӏооттаболаш хила беза хьа. Да, цхьа хьадис да цар, цар ког когаца хьакхинг хьакхингаца. Из нийса напротив латта деза цунна яхар да из, тӀехьашка хьалхашка воацаш. Ког когаца хьакхинг хьакхингаца нийса напротив латта, но вӀашагӀтоа езар беллаж я. Хьа служки укханах дий, хьал ер дий? Иштта вай дӀаэттарий? وقفة فاحشة оал цу Ӏаламнаха. Асарера Хьасан Джабар яхаш волча цу факъихӀо хьахьийхар цхьа жал аьлар цо. Ер وقفة فاحشة да шоана аьлар. Иштта лаьтта шоана аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Отта хьавел, хьа дӀаотта еза моттиг хьавел. Хьабайтал а ког. Иштта латт. ВӀашта латт, латт цо. 25 расстояние. ТӀаккха хьатӀавел, беллаж хьатӀаийла, ер из вӀаштӀехьа езар. Ер, ер. Ер вӀаштӀехьа йича, хьаоттал укхаза. ХӀанз укх юкъе хьаэттача, сона когаш дӀа-хьа бохалургбац. Хьа? Иштта тхо дӀа ца отте. Вот ер да оттазар. Хьал ер моттиг мара юкъе йихас да, тхо вӀашагӀ хьаэттача. 25 юхе юс хьа, хьал даже дӀа шортта. Вот из когаш вӀашагӀ хул. Когаш вӀашагӀ латте, хьакъ хьакхинга латте яхар, иштта да параллель латт, вӀаштӀехьа езар ши беллаж я. Цудухьа уж когаш иштта вӀаштӀехьа, беллаж дӀахо яхаш, дӀахо мел вот, иштта яхаш, шпагат латта веш ма гулий хьа. А эггара кӀезига юкъе пӀелгаца яр, а? МаӀача сага биъ пӀелгал кӀезига яр. Биъ пӀелг. Дагадоаладе бокъо яц, хьай цхьаь волча хана, цхьаь латтача хана иштта латта веза хьо. ЖамаӀатаца эттарий, ши беллаж вӀаштӀехьа еза вай. Вай цига да беллажаш хийра яха латт. Когаш вӀаштӀехьа долчар беллажаш хийра йоах, вокхар беллажаш хийра йоах. ПаргӀато еза. ПаргӀато еза, цу метташка вӀаштӀехьа деза, хӀана аьлча, мух нийсса бар карахӀат да жамаӀатагахь. А жамаӀатагахь карахӀат долаш дола хӀамашта юкъера цхьа хӀама Ӏохьаларий, жамаӀата маьл дӀабоал. 27 ламаза маьл хьахилча, хьона цхьан ламаза маьл бац. Кхы а фу аьннад пайхамаро? Оаш мухӀараш хийра доахе, дегамаш хийра даьд шоана. Цхьаькха кхо дегамаш хийра доах. Нах эгӀарча. Оаш мухӀараш хотте, Дала 27 ламаза маьл хьалу, наха юкъе чӀоагӀо оттаю. Кхы а фу хул, шоана шиннена юкъе шайтӀа хьачуоттаргбар. Шиннена юкъе шайтӀа хьачуотт, дегамаш хийра доал, 26 ламаза маьл тӀера дӀабаьккхар хьона Дала. Сенна доагӀа из масала доккха зе? Цудухьа вӀаштӀехьа езар беллаж я. Да, из мухӀараш вӀаштӀехьа де аьнна, да, хьадис доагӀа аьнна, цу кагийча наха, цу, шоай, шоашта маьл баккхар, шоаш сутара хилара, тӀехьа дусараш когаш. Бехке вар из царна хьийха дийша саг ва. Шийх кхетадаь доаццашехь из сурт, объяснить даьд цо, иштта хила деза вай аьнна. Иштта хила деза, объяснить даьд цо, хӀана аьлча из хила дезар беллажаш вӀаштӀехьа яа отта везаш ва. Иштта белгалдир из асарера Ӏаламнаха. Иштта хӀанз аз дӀахьийкхача тайпара маьждиге тхо хьаоттадаь сурт тхога хьахьийкха, кхыча тайпара тхо латтача хана وقفة فاحشة, ирча куц да ер ламаза латтара, когаш дӀа-хьа вахийта яхачох, иштта аьлар цо. Иштта ирча куц да ламаза латтара, нах хийра баьха латтара, шиннена юкъе ирча куц да из. Дала тавфикъ лолда.